Psalmus 12. In finem. Psalmus David. Usque quo, Domine, oblivisceris me in finem? Usque quo avertis faciem tuam a me? Quamdiu ponam consilia in anima mea, dolorem in corde meo per diem? Usque quo exaltabitur inimicus meus super me? Respice et exaudi me, Domine, Deus meus. Illumina oculos meos, ne umquam obdormiam in morte, ne quando dicat inimicus meus: Praevalui adversus eum. Qui tribulant me exsultabunt, si motus fuero. Ego autem in misericordia tua speravi. Exsultabit cor meum in salutari tuo. Cantabo Domino, qui bona tribuit mihi, et psallam nomini Domini Altissimi.